Chadambe ong·ani somoiara Isolni on·gimin ong·ana. Uni gimin ia chadambe ong·aniko, chadambe ong·aniara mai dakgipa ong·a, kan·dike niatna gita namnika. Ia chadambe ong·aniara golden age ine agana. Sonani chasong ong·ana. Maini gimin chadambeko sonani chasong ine aganachim? Maina an·chingni janggi tanganiara sona gitan ong·a ine agana. Chadambe ong·mitingo an·chingara bilak wa·sa mitingo, mikron nikmitingo, gisik ta·rak mitingo, an·chingara lekka bidana gisik nangode, kelode, uiani aro gisik seng·aniba sandigenchim ong·ode, uarangko an·chingara man·na gita man·a. Uni giminsa, ia man·gimin gamrangara sona gita ong·ana. Aro ian gri rorohon, ba iarangko an·ching man·ahon, an·chingara bikot rorona gita man·ana. Jensabona chadambe ong·e dongjawa, na me·apa me·chikma ong·gen, unode nang·ni man·giminko bikot roroe, songsarna, mondolina, pilak nanganirangna an·tangko jakkalpana gita, namgnirangko on·gilpana gita man·ana. An·tangni jakchi, jachi, chadengpana cholko man·a. Iakon sona gita chacha, an·ching ra·na gita man·ana. Da·o an·ching bang·ako nika, chadambe ong·en dake sonani chasongko galatani gimin. An·chingara basakoba badiaba chadamberangde songsarna mondolina jakkaltogijagipa ong·anirangkoba nika. Isolara indakaniko namnikja. Indiba an·ching ia sonani gamchata gitan changsao chu·sokgipa chadambe ong·na gita Isolara an·chingoniko sengsoa, an·chingni ma·aparang an·chingoniko sengsoa. Uni gimin ia sona gita gamchatgipa damrakgipa ong·na gitasa Isolara an·chingko donaha. Uni gimin ia Isolni donaniko an·chingara ma·siama? Uni gimin chadambe ong·mitingon an·chingara iako gisiko ra·na. Aro chadambeko somoi gita toatgenchim ong·ode, ian 9 ba 10 AM-rang gita ong·ana. Ua somoiode an·chingara jechiba ong·katna, je biapo re·angoba an·chingara nanga kamna jakkalna man·miting somoi ong·ana. Ua bilsi sotokrang an·ching ga·dapangode, ian 4 baji, 5 baji, ba walni somoi napmani ong·angska gita ong·a ine agana. Aro iano an·chingni salrangko chanchikgenchim ong·ode, ia chadambe ong·aniara Budbar, Mongolbar Budbarrangono ga·akena, ia an·chingni antiniko chanchikgenchim ong·ode. Ua bilsi sotok badiangjokode, iara Sukrobar, Sonibarrang gita ong·anggenokna. Aro uni ja·manode Robibar ong·jokode neng·takaigenoknamo. An·ching a·gilsako dongjawaha. Indake ong·na gita man·ana. An·chingni life cycle, an·chingni janggi tangani kamrangba indaken ong·a ine agana. Uni giminsa chadambeni gimin agananirangko kan·dike niatna gita namnika. UNO ine agana, United Nation Organization, ia chadambeni gimin dake agana. Bilsi 14oni 24ona ong·giparangkon chadambe ine agana. An·ching Indian government-niko niatgenchim ong·ode, bilsi 11oni 25ona ong·gipako chadambe ine minga ine agana. An·ching dike da·si nikata, bilsi 12oni 30ona. Aro name dake niatgenchim ong·ode, Youth for Christ inoni survey ka·e niani gitade, a·gilsako mande jelani 100%-oni 60%-an chadamberangan ong·ana. Chadamberangan dominate ka·a ia a·gilsakni population-ko, iarangna an·ching rasong chaana gita man·a. Aro indake niatkugenchim ong·ode, Christian expert research-rangni aganani gitade, ia bilsi 12oni 25ona, ian maidakana critical age ine agana, ianon bang·bata chadamberangan Isoloni chel·anganiko nikna gita man·ana. Giljarangko gelaniko nikna gita man·ana. Ringa cha·ani ba be·enrangko, namgijagipa kamrangna, chel·e kan·chanirangna jakkalanirangko bang·bate nikana. Unian dakgipa somoion, Isolna an·chingni chadambeni somoikon on·batna gita nangana, ine minaba Christian expert research-rang aganaha. Indake an·chingba niatna, an·chingni Isolni on·gimin, ia sonani chasongko, chadamberang, chasong dambeni manderangara da·alo mai dake jakkalenga. Iako an·ching Isolna changsaode account ong·gen, an·ching aganna gita nanggen. Unigimin iako gisiko ra·e, an·chingni chadambeni salko Isolna on·na gita nanggen. Aro an·chingni songsarni mondolini namgnina maikoba angade on·pana, ine minaba an·tangko tarina gita nanggen, ine minaba gisiko ra·atna gita ska. Unigimin ia different view on youth ine agana, ia dingtang dingtang gadangni manderangara ia chadamberangkora mai dake nikatana, ma·apanade chadamberangara bi·sarang ong·ana. Jegitaba skia man·bo, pamongba ka·bo, reverend-ba ka·bo, officer-ba ong·bomo, angni bi·sa ine aganemo, an·chingni pagiparang depanterang iako aganengon, angni bi·sa inon nangko chone ra·a ong·jamo. Indiba an·tangni bi·sa ong·ani gimin simsakani ba kattarangko de·e agananiko iano miksongenga. Mija ong·aba Turachi missionary rakkigipani tangkako ra·engachim, ino angnaba pringo angni ma·gipa bi·sa gataha, ino biani ong·a knarikengachim. Ia bi·sako tomtome dilangpabo ine minaba bijok Indake mo, ma·gipa ong·e pagipa ong·e, ia indake care ka·ani ba agananirang donga. Maina an·chingde ma·gipani ong·ani gimin angni bi·sa ine agana. An·ching badiaba pagiparangni agananiko niatode nikgen. Bachi anganoba, ia bi·sarangchi anga ine agana mo. Indaken ma·a paade ia chadamberangkoba, an·tangni bi·sa ong·engchimode, bi·sarang ine minaba jakkaba ine agana. Aro gnigipade, police-rangnade chadamberangkora mai dake nikaskana, namen problem-ko songsaro ong·atgipa problem creator ine minaba nikaskana. Aro police-rangara bang·batan chadamberangni gimin sko wilwilana gita ka·chengana. Indake uamang nikaska ine agana. Aro politician-rangara ba a·songko jatko dilgiparang ba a·songni bidingo gitara chadamberangkora mai dake nikaskana. Silchidare gita ong·ana uamangnade. Chadambekon mai dakana, front page-o ba skanggipao done minaba, maiba golmal gondogolrango ba violence-rango habi jabi dakgiparangko jakkalbatana. Aro badiaba politician-rangde chu peti bame ra·e minaba, iako on·miken, maiba namgijagipa kamrangna chadamberangko jakkalskana gita am·ana. Aro businessman-rangnade, bading chewalgiparangnade chadambeko bisongara mai dake nikatana, bajar gita nikatana uamangara. Uni giminsa chadamberangko uamangara profit ine jakkalana, sales manager ine jakkala. Indake maiba manderangko mikbokatna gita, ba manderangko attract ka·na gita jakkala. Anga an·ching songjinmarangchi agane nigenchimode, bang·a chadamberangkon indake nitoe ganatchinate minaba bisongara receptionist, ba indake rimchaksoanirangko dakgiparangko nikata. Ijao saksa aganengachim, indake biko receptionist-na badiaba Mumbai hotel-o donana, ka·dinganin salgimik ka·dingani giminan petokrangan sa·dikpilana. Indake chadamberangko jakkalaniko an·ching nika, jedakode iarangchin profit-ko man·gen, iarangchin mai dakana attract ka·ako man·e minaba, an·tangtangna labko ba tangkako man·gen, iarangna jakkala ine agana. Indiba an·ching mikrakna gita nanga, da·o chasongde badiaba biaprangona maiba dakgipa kamrangko on·gen ine okamate, namgijagipa kamrangna jakkalskaniko nika. Iarangna an·chingni Isolni manderangde simsakna gita nangani, aro chakna an·tangtangko mikrakna gita nanganirangba an·chingo donga. Iarangkoba gisiko ra·jolna. Aro ia chasong damberangnara maina businessman-rangara kusi ong·ana, uamangara brand new car, mobile handset, bike aro indakgiparangko chadamberangnan palangbata, maina uamangara outdated ong·gipako jakkaljana ine minaba businessman-rangara nikaskana. Indiba Isolnade mai dakgipa ong·skana, ia chadamberangara? Chadamberangara Isolna aro mondolinara mai dakgipa ong·a? They are unsearchable resources and treasure ine agana. Channa agansokgina man·pilgijagipa Isolna aro mondolinade gamrang ong·ana, ia chadamberangara. Jekon a·ningo dape dongimin gamrang gita ia chadamberangara ong·a ine agana. Imin da·alo an·chingni mondolirang, an·chingni bipekrang, chadamberangko nikataniba indake ong·ama? Isolni nikatani gita, ian channa man·sokgijagipa gam, aro indake tosokgijagipa an·chingna gamchatgipa bosturang gita an·chingba nikatama? Ia indake nikatgenchim ong·ode an·chingara chadamberangko tarigenchim, chadamberangko an·ching tarion, an·chingni a·songni dal·roroani, an·chingni mondolirangni dal·roroanirangara, bipekni silroro namroroaniara namen bilakbatna gita man·genchim, basakoba indakgiparango an·chingba fail ong·a. Iako nipilna gita nanga. Uni giminsa, da·alsalni chadambe knalni dilgipa ine minaba an·ching nikatna gita man·a. Uni giminsa an·chingara mondolini bi·sarangko, chadamberangko namen a·same tarisona gita nangana. Tarigenchim ong·ode, an·ching mamung saloba leadership-na, an·chingni ja·mano chiru agatgipa ong·na, an·chingni kamrangko ra·rikgipa ong·na, crisis ong·aniko nikjawa. Da·alo bang·en an·chingara A·chik a·songoniko niatgenchim ong·ode, dilgipanan crisis ong·aniko, sako mai biapo dongen, mai gadango dongen, iano namen manderangko nangdakroroaniko nika, aro chu·onggijaniko nika. Mijarangon pagiparang badiaba biapo aganengachim, indake songsarni gitaba, mamatangrang ong·e minaba, A·chik jat gita katta agane minaba, indake songsarko dilna gita, aro maharini nanganirango agana gitan, namen komiroroangengahana, indake ong·na gita man·a. An·ching skie on·jaode, chadamberangko gamchate ra·jagenchim ong·ode, an·ching man·rikrikani gamrangko uamangna knowledge-rangko on·jagenchim ong·ode, indakgen komirikrikna gita, a·songni gitaba, mondolini gitaba, aro indake maharini gitaba, ba A·chik dakbewalni gitaba ong·rorona gita man·ana. Uni giminsa an·chingara aware ong·na gita, iarangna simsakna gita nanga, ine minaba iano gisiko ra·atna gita nika.